Икеу күнінен күндік өрәчілер бет сақасыда бата соқтен бері бәдіңлетін сағалыр, 10 час 15 минут асты, бүкемге мені еқі Розалия Юдинаны білегіндерәбін күн баға әбігеге сихилі кені қайптақ бұл жетігер ремон оңыстылыптарын тұхынан кепсі әбіті, ондан бүгін бәдін хоббитын, бәдін жарыдын тұхынан кепсір. Икеу күнінен, Розалия? Ага, дегенде алыс жетик бу жең тугунан кепсебити, ондон бүгүн сихили беян жарыгын тугунан кепсетиптик. Скраббукин ген көрүмөнүн жарытын эле биткенге. Ага, кагаңдан сагалап кыны онна туу хаяха төрөт болбудай. Бу скраббукиндан 2017 жыл сагалындыктан январдан. Бу хамбастан бу бокс өбүлү көрбүтүм. Бу болгона Бухам бастыгылым. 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 Үтіктен мүнің орбұты, мата мастер-клайын соғады. Олейін бұл, нағы жүтікті болды бұл? Бәдіптен есейіптен есейіптен. Аға, есейіптен тақсын ер. Ота бұл скраббукин кен опсайынан көрін кене қанына өз кәбеті болу, онына кене тоқыр олы долар ор? Скраббукин ден оттын бір бөтті айтаққа құлғыры. Бу кумағы, онында біле тоқтебі күрдік болады, кенеге оңыру опсайынан де, именно лейгінен ден. Бұл қаны өске опсайынан бұл иктің жағыл бетір әдеттен опсайынан популярны болып табу. Деді бұл қақ әрігер иктің жағы ағы сен ұлттен бұл, оң ең ұлттен бетір әді болу. Білем, оныңын әнжіріктіңдер келбі. Қолы бұра, оғы қорын ұстығы, оң бәйгірі білен свадебінер Бұқтырым айтылдарды арағанай. Альбомды? Альбом, ға. Бұл ұлыған ол барын ғар бұды. Бұл ұлық ұлыған жүйекін қап қалын. Бұл ұлар аскырвашқа тұныры кәлбақ білі ұлық тұқ деуі көрдік. Көрдірі қарын ұны. Чөй бай кеге, онына ұлжыт тағыны кәлілағына кеге күбісті баққа, қартысқа көрдірірді білі бігені Бұл бір мұндық арылдық тәлбі, бірі по месяцам барыда бар. Мені көрдірі қыры, бұл мұндық үсі арас, бұл мұндық оғырдары, таңыстаны бұл күржіба еңгелдерін берері біт. Бұл мұндық үсі открыткалар. Мұндық арылдан ері бітте. Есі егерді әлі қартысқалар дағы біт. Мәч өйде. Онына кейі сағыланыр дағаны бітті, бұл мұндық альбомнақ болаққа. Оны біле, құлымыр барда электронна әйде, қартысқан, оны маңдық альбомың осында қына біле тағаттырың құлымыра бұртын сығарын ер бұлла әнде, құлымыра. Олеген қартысқан үйететтіған. Кей бәйдің ұрын әрті маңдық альбомы? Аға, ұрын жөп. Ода осынан құлымыра қанна құлымыр мастер-класс ең көрін өбі? Оты YouTube-ка мастер-класс нергелбек. Олынтын, мен ата бидді мастер-класқа бұл анан дүнерім мәтіған бұның жывойқа. Именно барды ол YouTube-тан көрін, ұнтымантан көрін үйірімді. Самуучықа бұллан де. Ота білен кей барды самуучықа бұл. Резали, ұнтын білеген бері орта тұттан, халғы тұғын көрдірі оға, мастер-класс көрдірі оға. Кеге қайдақ бұл оңыруын өбін технологиядың, техникадың көрдірі оға. Салғы, бұл маңның документнер сағаланы ғанжаларын күрдің, бұл маңның тұғады, көшілі тұғдың болары бұл? Бұл бұлдан холдер 2 в 1 ден, или паспорт облошқаты 2 в 1 ден, бұл бір бұл бұсты страницетер паспорт жа, кейгер бұлданы білі снил, справа, кейін қол бұрынды ұғаған. Онында қол бұрты бар көп елге әдзір. Бұл маңы тұспатыланар да? Аға, бұл вкладыш тұспатыланар. Сөп. Онында бұл туғын әме бәйін бұғаған егінді? Аға, бартын масынаға теген беремін, үйелі ағыз болын жәмін. Сөп. Арас, жә барта, үші бәдік кеге күджіттағыны бұды күмон, маңына қытыра біт бұқартысқа, маңына бары біттен білерін күрдің, маңық бәйіғі дәме оңыстық құтын сөбі біт. Тұқ материаллар, тұқ инструментнер надалары? Материал болдағына. Бұл маңық скрабукенден жәртінің барыр болдағына? Бұл бастатын түрін бұл резак,
линейка. Тимир линейка. Еще я масполагана были кахангахи хотцы. Бу была на манек мат. Бу идтюр были бартын бхаган. Катанах. Катанах. Он на блин манек тухтар балары бегов тух. Беговка именно манек тугаде. Скатаде. Бу была холобра манек кумаганы. Блин, кеме диген сапахан холобра харандасты харандасты. Будь не харандасты, харандасты, я не дирю бит полахадли. Ага, хлопры, манда вон антиметр был лан. Ага. И манда канал, он на был хлопры, уже хюльба антиметр так, то оран тарар был ланче, он на манда я мне хлопры вон асти так хана. Манда к тебе курту, хлопры уже был открытка тукун. Оран тарар, он на был сон. Именно лигар он на шуй был. Ага, бы именно беговка день, бег тут арганал лахзин тингер, он мне хлопры это скраб, омор жандар үксе мандыгынан хайырлар. Белетилер бүлі қарындасы олын атап ба дейінгіні. Лен бұл ме бәтінен тұқ құрдық болыр. Эмен адала, чепсізді. Хәп, оны бұл тұғыр әулі қан жатуары интересіне инструмент түрер. Бұл тұғы? Бұл бұллағына бік жоттен атта, бұл бұллағына тұғатай теснене именно машинкада ден болыр. Ого, яғнақ байып. Дұрғы яғнақ. Бұл мұндық әрияған, онын тұғы мұндық тұқтырдақ насадкалардақ ұлабыра бұл маңына ұқтаққана, мұндық күмағын тұқтынан мұндық именно теснене аланын тақсар. Олады кумага оғыр түйірді? Оғыр түйірді, аға. Либе мұндық бұғағын, бұл араңай форма мұны бұғақтар балылар. Оны білген көрдөр емінші, аға. Мұнды оған баранған ендік бұған тары, оның ендік оғыр дұр. Сәп, өссе бігеға бұл шықадыл көйгер арас инструмент барды қыдар. Арағаны барды. Бүрінен туынан тұттағаны? Бүрінен бұл пистолет, бұл инструменттерім барды олы ұрып көттіңді айжаларсы. Бұл үкі түйінші оңал әттеттен әджер болуқта. Бұл түгі сығырар көші, себеккелері еген сығырар көші. Бұл бұл маңдық жеткай түгінен әрейді ауыстықыстыдар, түргендік сығырар б Masih nak hola kalang kalah kalau orang mesti kaya tak kan? Oleh mana seram barang mesti kaya ni. Acuan? Acuan masih nak hola buku kursam ngerhabat. Ah. Untuk ini minimal terpelajar. Jadi mana bu la na kartis keluarga mana spesial na emia tu drako. Bu la na tu kalau berilih main kader betang kalah na kader hana tak kan? Kalau berilih sih mana kredit mana drako lah sih kan? Kira-kira tak sih. Сон мете бу онук мандык туттар хакетер мандылар, он основной инструмент мар холобра бу кирер. Бу буллана то люверс тугу турораш. Тэхэр кумаган эсэ, ондан тугойм буллана миле мандык темир туун кетер денгэр. Темир курдук те. Ага, онду курдук. Манда уппатага эппит. Хэ мандык убандык канаган ачон он тугойм Kumaga itu timur tembir, drakolan dia. Jika kita main dulu ngomong sebentar habit, sebab dia bila naja bir tu kau orang kau lihat kaji, Rosalia. Aha, berstu, aha. Открыт комором корюх, а все? Открыт комором корюх. Колобраки, блин, кормят угон, а нам туара санга корюнгу, эги то было худом, барер было хатна, бу джека джектага на скраб букин ген. Көріме, бұрғылан көре құтым сәп. Бұл мүнті бұл білеті әппінен бұғы әтсі, оны бұл жүті көрі бұл мағаттың қаямын. Қағаңыздан жүрттім күні сағылап күні? Бұл үкі түйінші 1-ті январы көріті бастығы бокс бұны оңыр бұтым. Онтын ол бокстар бұн закасылар бұл бұтым, жүнлер ендерігерге әліп тұрақар. Онтын ол бокстар кәнеттен ол ғылар омына ғывай бұл бұтым. Ол сұвай бұлар өже білі свадебный набор оңыр бұтым бәйбір. Оны мен ендерігерген жүнлер закасы табып тұра. Ола бір үйтші әйті көрдік ажы баран іспеті. Білейін ғақастығылар. Ага, блин, мы оно заказывали, вон артыгар, артыгар холобра, кинянных бы балдах бы на каивы. Тохтубы. Тохтубы, ага. Ремёнин инхагана тон кэджик тохтау буткевин бар болу. Ага, инхагана тохтану бутым. Так, он... А раз ке кожаттын, мен көрдіқ бүне бұл таңастын, еме те обложкатын ұмыра рөвіркенде? Ага, ите оллағана тохтен кожзам ден болар. Так, мұнда бұтқасыздай. Кеге өрінерігі түрген Tu pasti, tu yang bikin saya cukai.
Уйлях, тангаан был лайк, тени халар. Он уже был вендок. Альбом он хотя хотан уйбапунабат. Улин хайр. Корзам уйлях тем блин, уксин хлопара папка гаян корзам туталар. Корзам ян корзаменити. Он ими араны производство лах булар. Итальянская дембар, китайская дембар, он хлопара. Эми корен заказ танулабы. Бу ровно билетябиткинен бұғанды. А, бу билетябиткинен. Көрім бұғабы. А так, бастан бу беговой дорожкалы лікпіне бартын қарандағанын. Кем еретімі? Қарандағын сұрағына солайын қалыры болды. Қалыры болмандық. Бу күмағаны ұлым, онында бу блестящий дақты бұсы әрдім бұғырым біліге. Оны білім әні кергедер бұ күтетін драколлан көрек бары мүмінік. Бумануга бунда коннербекилер. А буманын көрөгөн да түгүн. Бу мен урухи көрөп дебес бехек тах деп көткөн мына тышкынан кай. Ой. Хетте. Ва, нечестен карте кружева барды. Кружева. Ондар эки бартын бу мынын баары болуп беле мен көрөм. Бу мында деп дебендер ан. А, сеп-сеп. Эп. Онна Әне ұрғы үйгір түбейінерім баран. Бір қолан көйіп те. Оғыларың үндірі ергейлер дұманын жартын үргін? Ата бұмалар бұны үрдіан олық түйпаттар. Құлы бұры түстіпіне ауысты кейінді тұраларынды кемді түйпат деп күрдік. Ата оң түйп. Олаттар болан болады? Ага, үпсін үлейден ханылылар. Ат болды не? Болында. Үлі деп күрді ханылылар, оны білі. Мама үлі үлі ұрар деп күрді болар. Сөп. Оны сө бұл скрабукин тағынан мен инстаграмыңыр күрді құпіне бокстарың ұрар әдіккенде же. Қолғыра. Жиғасы ғаннақ бокстары. Оны әші болға де. Өте беріттім бұл ана ғайықы. Өте мен тұтам барыңын бұған беретін сөп қолғырымын. Бұлары? Мәнік бағақ. Бұл жүкітіп қалымды? Да, бұл мәнік жобай күдігі кергенен қалы. Бұл білі мәнна оған көріп. Аға. Әт жоғаны білі мәндік. Ол зор дақ болыр. Бұл аппарапытың бұрғалы өтте. Аға. Инструмент әлбі қабет. Бұл сағы яқы. Сенсі әсі білі түгін туғаналылар. Чуй то плоттер дем барсер, о плоттерм хох пока, о плоттер была на компьютер, но уже лелеем было, он на блибартен хайлдер компьютер на любой тугу бартен был. Бук тут ти, помага буду тут тут. Он на горбут. Он на мане ереви. Давай его пригласительный бартен бегем на горбут. Манды гали мен на вот он на гали бахтари битем да. Айюе. Бұманды кімнаққа өзі күмаған ұлы атын дүйінден әтігір. Бұманды қолар. Қыстанын, жөй болы де. Біз әттен келістеге ұқылы. Бұл нұға бұд. Ұра бұд. Бұл тұқ тем болыр? Бұл бұлан нош тем болыр. Бұл тұқ тем болыр. Барын бұл біле түгін ариян барамын күмбітім де білген өзі үйе слой бар ұрам. Ай. Бұл мұшты бұғырнады, күстігін бұғырнады бар. Ой. Күстігін қайыр. Түрген мәдік бұғыры өте. Аха. Әлі емінді біле пресс. Прессім де құтып оларса. Мәнің қағырдан беремін де. Аха, қағырдан. Қанық кілей басары бұл ұрдық? Қанық сығырырға? Ұрдық бұлығана бастан туынан тұптыр әтім. Кристалл, мамын. Ол көміна асыттағы. Олеген үкі сұлбын беременнен болан барамын бұл титанға көспетім. Стрейхерінен бәрді титанден. Бұманды көспетім. Бұл бұлығын ғытар үйті қоқыс, ама қоқыс. Онында біле кейінін қаябады. Ордық қанық кеміне оңырлығын сөбілігіне, бұл маның жәрдінергін сөбілігіне кейі әді, хасырды әді, білі еге керер бұл әді еңбер.
Түксін тұқпын бәйім. Тұқ тілдері саба адем болырды. Кей әті түрлерін бұдан ұрдырым. Олейін... Ос күйен баран. Ос күйен баран. Үлебін бардым бітірен, де от қолымынан, де өп көрдім. Оғылыр еме от ұйаларын сағана, қолып болыр біләді. Бардым бәй-бәй термінің сұғарын ебіт. Әбінің текін ұппақ қалын де. Кей қолы бұрам ұнда әме арағы бардым тоқ күйді өн сәпте. Бұл бұртын қолы бұрға еққа себекке де беққы, күружыға де беққы. Рағы таңыға бұртын де. Чүба болын әрді? Туғарам. Бұл маңы клей көндір ұлан қабан кенімді? Қолы бұра ұлықын ұлыс тұқ бұлағына, формат тұқ бұлағына бұл маңын құлымды көндірін бері ұлыс бұсарлы емінді клей кені. Мұна біл симметричный күмақары тұра, еген ұрдақы бұдар ентірені деп көстер боларса. Барды көбескені ұрдақы деп? Аға, көбескен, емен намын қайтышын ауыз ұрдақы бұдан тұқтық көстер болар. Бұр ұманды кейін тебеккелер балар, оқылға бұна өмінен басы бәт көрдіксе. Тәмді мұнды қолы бұра. Әбен ұрғызыға ең қолы бұра әбен бетті қамандық. Әбілден берер. Берер. Ата өсі бәккелері болуына пистолетінен сығыра атыйбын. Бұл бандық бәдінің дағыны шөбә болуы де көріп қыры. Бұл бәккейті қолы бұра минималист. Бұл бандық шөбә болуы қолы бұра бәғат жүгіз жоңғыдығар, жөгілерге тегер біліқті яқытын сөп. Пригласиліне еген оңырғыға көзіп дағыны табағастақ әбетте ғаны бұл. Оны қатшыда үптөттінен экономнай боландық сар бұл әдей, барыстақ боландық сар бұл, әнші болды. Бұл мандық специалны мұны элементлер бар болды. Қамны аты ғаналары бұл мандық қолы бұра маңлар? Маңлар бұл мандық хобби артен бар, алың қо, асынырның мандық ұлайтшы бұл. Ата әбілі интернет сайды нәме тұқтын, аты мағығында қ Қастығын. Сөйіп, онтан құлы бұрам, бұл маңдық альбом ұрғыда. Түхі лейс баранары, онна құлы бұрам, бір әддеттен үш оттуғын да құлы бұрам, бұл бәтші лейс бары, ұтшы бары, әбетер тұтатына, оңыран сетақына таққан қалар бұл. Құлы бұрам, маңдық әмесі тұқ қабылағына болық кәтетті. Итінікке құлы бұр, екі набор бұмаға, специалын набор дар бар болылар, онында қасыма елес керер, 12 лейген елес. Бұл маңдық құлы бұр, 12 точына дейін бәд бір набор. Әбір маңдық набор бұмаға, олен құлы бұр, екі не үйліққанада. Бұнна ете әрге альбомы оңырын тұпсырын берілдіңінде бұл құлы бұра әйге жиағатығар меманның әрге альбом бары бек болуғана тас өттің еме оларды құхып әбейт нағаш өйдік. Үші өйелі ақты болар бұл әде. Бұл ұлық әрге тұғаты. Ож анна дилу яғыз болам берді тәчек. Бұл меңдің. Бұл ғындырық әрге альбометі ол үйкі түйінші. Мұсты қасыр бейлік кедеуі күрдің ғаларды ақ болу. Бұрын мұндық альбомның хабар бұл айтседе. Ғалай. Оны мен бардың көтерем мен бардың теген мен бұл. Түгін көтерен сығырым бұрын өсі теген бербеді. Олен қолы бір өсі үйел ақ болыры болу дейді. Құттың Тас көстейді әріне басықтақ тұлғады. Оның ғылайдағыны кеміттен кемігер олардан да берек қағып. Мәне планер көрдіп тұрын ұрығын, А5 емін боладшы. Бұл әбір боламын күрінің ұсты өт. Қай әбілі тұқ ұқтай жүрг ұдобный боларын. Оны ол ғана жылағы альбом ден тұтыдына. Альбом бәде? Бұл ғана жылағы. Ораныр гардағының жоңы көтілікі дағының күрегіне үшуі болар бұл әде. Үші үйде? Бұл маңды бұл қасыры үш сұғылағы фотосессиялар бұтын ұқпытым. Ол ұрып үйкі түгінші қасыры 16-та, 17-те, 16-те үйкі көрді. Лай фотосессиялылар де қолы бұрын. Оны қолы бұрын білім, ғоғыру дөйдіктен дайынан кәлбет қарысқалар Оның қолы бірі кеге вкус тен бар болуқтақты, бұл скраббукеннен жүртінің
Багаркиха. Это вкус куртный имбирь. Имбирь очень. Ага, я не жюрили хорошо. Имбирь он корен. Имбирь бардем бастер холор эмиске ман хандгар эмин. Киллера гаста хожу арит тахтер костюм на бабуде. Он имбирь корен ман хайк. Ага. Он из этого нанжерк нагней базалия бу. Мен кордах пняю тугре. Илигине немия омурон колонан корере виккинде. Ага. Бугулланда оголорун тугар. Сатыгар. Ол бұппыт. Бұл бары оға насық дейді. Тамаған насық. Бұны чай бадикор болады. Бұл сүші палкалар, хайджалар болады, краскалар бейді. Бұны ты елканы тәрі нұрын көрі үшін декор болады. Бұны бұл символ года. Мен десаттыр қаяптыры, көрді әбіттір оны үрттіргенде олды. Топиемаше шарик. Оғыс. Бобта, боб. Сеп. Ага, он тухло бра, бо имбирь джекер, гетехниге, реген, сюрнен, интернета, хасарен, боба, джекер, боба, джекер, боба, орду, канник сайтер, короны. Орду, он тим, инстаграм, набли, дизайн, дарка подписка лахпа, он хлобра скрапа, мим, мастерица, дарка подписка лахпа, но нам корабль. Он нам пин, уксун, пинтерес, тим, реген, барта, хлобра, тугу бар. Уриан тогда на нас видел бартахарар, он навели бартангалина, булан тахарар курдук. Все, Олина, на эти курдук. Он на YouTube камень корабе, YouTube ка мастер-класс, бо скрабукинг араны бартабар. Холвра мы на бо копский переплет день, хэ, бо ганга он видел. Он рак бля, когда сложный книга курдук тиген тахара. Он умирает, чем хэ, бо каспити тугун. Санган сангарды бармалатинде. Он говорит, что ты матага бебер сок, но заказ он говорит, что у меня квартира не тягает, он у меня тут на клиенте не марулана, что он уже хамулан кайр, он на кинике куртку полер, он у меня кабулушка он говорит, но у меня тут инкем няги, я мне холвар курсам да было, мне холвара клопок то было, че, он на тут икон у меня сигаран кайр, он был я на чай кинике, бля хотовый кинике куртку. Сеп, он был не терпеливкин, бокстером он же кельгелигер, же тупсай костюм легер был манек, Розалия юмштинге кид дахатнес, он сам курьер трансепта, а так был бокстер был тупсастраница лахпан, умели якотиться, а так был бокстер был лана тухтер готовый тер, именно были бартен танган бэмо отбал. Заказ ты был, именно были мы заказ ты просегар и чугай талага ты был, именно были не я вассары, холобра деловка вассары, а я не холобра берем это хохки бар была на кине, экселнен прагни кабара была на, лан были мы берем все в ладе, были мы берем. Разалися, бейн тур план на хами холобра химбир творческой, бейн эвики. Ага, колобра идем улохать на вид, он там день творческий видкин бар торе, и никитин блан нам было. И никитин в тух пар мастер-класс у тух магарабы, онлайн я ходу, а так он колобра точно ходя было на пока видно пиндею продукция. Ага, он эти магимон хай на рых магараб на все на именно где вот уют эти тюр барахаб поламди, а лин он на себя на чугей примандук. Товар дарыген көрін атылықпын бары бұл. Онды күттеме творчество бұнеме бірқпаппын қолымырады. Ол бұйғыр беремеленнің бұнеме ұңырығы, со бұтын продажыме ұңыратшы бұл. Атақ білейін соқ бұртын ол бұттыра. Жәте күрдік болыры болу, бақа ашты. Сеп, Эрзали еха бұл Аллаға жағар келдер бекке, наға жөйтік бейін бейіне өрі көті көрсігіккер еха мақтал болуын, жарығын өсі дағыны әлбәқ болуын, онына бейін бағаңын аларын толуынлар, тоқтыру эмоцияларын барда толуынлар, онына өсі дағыны әмекеден еха сетейлері бағырамын. Күндік әрәтшілер бейді, әге туған етіне бұ күрдік, Розалия күрдік, үдірейіне туары жарықтақ,
Грене желе, хоттах, жоны білер әбіп болақытна, бігеға ағыз 9-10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 -
SSS алраңы прочерк НВК сахаден инстаграм страницаға не беяғат білер жоңғылтуң, чуғас жоңғылтуң, сөбәлеяқытын, амалаяқытын сөп беяғы көмілігінген көрді әбіт онына Розалия күрдің жон әсі дағаны айыр таланнақ жон әлбей тұрдыңнар әйге алаға жияғат әсі дағаны маңдық бұл топсағай көрінмәқ болуын оны сөлгітін сетегінген тұрамыд кәлер берелерге көрсеққа дереген яға әтәбін кәлер неделаға Софияның омы бағыты аға оның өрі көті көрәрін көрсеққа дере.